Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Tania, di amoin poukoué kafrine konm mi oi aou fé amoin sèt éfé, mi gingn pi kontrol amoin. Alor la, kan out ti kor i akost koté la mièn, o ti Tania, vréman mi konpran pi moin. Tania, sé ou tousèl la su fé bat mon kèr parmi tout tantine ke moin la vréman émé. Alor fé amoin konfians é donn amoin in shans. Ékout Tania, moin lé pré fé ton bonèr. Lès amoin imaziné kafrine, oué, téré, i fo nou lé dé, fo nou mèt larmoni dan nout kou. Tout amour ti vé partaz èk moin, gaté, moin mi vé bien. É ton pasion la rès vréman sinsèr. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi ce dimanche matin dans cette émission Plaisir Créole. L'émission qui a démarré un petit peu sur le port de Sainte-Marie, où on est parti un petit peu ce matin avant de démarrer l'émission de cuisine là pour démarrer mon petit bateau ke mi néna laba, le bateau de mon papa, hein, qui est décédé dernièrement. Donc du coup, mi entretien un petit peu le bateau le dimanche matin comme ça. Et là-bas, surprise, beaucoup, beaucoup de monde dans ce port-là en train de pêcher, parce que c'est la saison des pêches cavales. Oui, quand c'est la saison des pêches cavales comme ça, tout le monde y arrive, puis dans le port, et puis ils pêchent, hein. Bon, après, l'accès du port, normalement, en tout cas des pontons, lé interdit, mais quand c'est la saison des pêches cavales comme ça, le maître du port, il rouvre les pontons pour les gens. Alors, lé un petit peu dangereux aussi parce que quand on a le bateau dessus, puis après tout le monde il vient, il assise un peu sur le bateau, il machin, il respecte pas trop. Mais bon, lé pa grav, comme c'est la fête, zot i atann la pêche, ben, i lès azot la pêche aussi un petit peu, hein. Nou sa komans la cuisine aujourd'hui avec une cuisine un peu particulière parce que nou sa fé la cuisine avec des personnes d'un certain âge, des personnes lé chargées d'histoire et lé chargées de garder notre patrimoine culturel et peut-être cultuel aussi de La Réunion. Alors nou sa anprint un petit peu aujourd'hui de ces connaissances cultuelles, non, plutôt culturelles aujourd'hui avec zot à travers la cuisine, hein. Donc du coup, sa mont anou un petit peu koman zot i fé la cuisine, koman zot la apri dan zot tan à faire la cuisine. É mi pèrd pa le tan, moin, parce que le soleil lé bien là aujourd'hui, un super beau temps. É nou ariv la-o dan in ti instan, pi nou komans la cuisine alors. Lé bon ? Allez, alon. Ti koné dopi le promié zour, té mèm la fé bat mon kèr. Aprézan nou la pi pou batayé. Tout la vi, moin la touzour rèvé avèk toi, fé mon bonèr. Poukosa zordi ti vé mi fé marsh arièr ? Tania, di amoin poukoué kafrine kan mi oi ou fé amoin sèt éfé. Ou la bezoin la mant ? Non, pa moin sa. Hein, mé kosa sa i fé èk la mant la ? Mi koné pa, moin. Ou koné pa la, di, alé, rod la mant. Sé la, koman ? La diététisièn, la diététisièn la. Oui. Èl la demandé. Èl la demandé de la mant. Voilà. Donk, pétèt pou fé dijéré tout le monde tout à l'heure. Ah, je sais pas. Non, parce que la menthe, ça aide à digérer ça, hein. C'est pour ça que dans des pays, je vais lui demander si ça suffit. Hein, dans des pays nord-africains, hein, on utilise la menthe après le repas, hein. Ouais. Voilà. Ouais. Et dis-moi, c'est du patol, pipangay ? Ça, c'est pipangay, ça. Pipangay, ouais. On a notre pied à la maison. Ouais, mé néna lé flèr, mé néna pa ankor lé frui la. Non, nou, i donn. I donn ? Kan lé gran konmsa, i pik. Ah, i pik, hein. Ouais, ouais. An fèt, sé vré ke toultan i fo in pé trété. Mé nou, nou trèt pa, nou va voir avèk koi nou trèt isi. Regard, nou trèt avèk sa. Ouais. Sa, sé la sann, la sann de kuizine. Du feu. Ouais. É pi apré, tout le fimié ke ou voi laba la, sa, sé dé fimié de sheval. Ah, dakor. Ah bah oui, ah bah oui, t'as les... Tout sa, lé fimié de sheval. Donk lé salad, tout sa, sé avèk fimié de sheval. Oh là là, le gingembre est... Ah, zinzanm lé la isi, hein, la poin problèm, zinzanm, hein. Ouais, ouais, ouais. Et tu sais, dernièrement, j'ai eu une recette. Oui. On mange les cœurs de banane. Les cœurs de banane. Joël Manglou m'a donné, mais dans le tronc, oui, c'est infect. C'est plein de fibres, c'est joli, c'est tendre, c'est, bon, goûteux, mais c'est infect. Ah ouais. Et le cœur, on fait de la salade avec, mais il faut sacrifier un pied de banane. Ah bah oui, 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 oui. Mais à la limite, on attend que le banane, non, que la... Bah, tu as plus de cœur quand il y a le régime. Ah bon, il y a plus de cœur alors ? Ah ouais. Donc, théoriquement, tu vois, tu coupes, bon, comme un peu les panis. Ouais, ouais. D'accord. Et un jour, il faut me tomber. Bon, on a dit Joël revient faire, parce que Joël ici est déjà venu faire la cuisine ici, hein. Ah bon ? Ah oui, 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 un habitué, li, déjà. Ah bon ? On profite faire un petit coucou alors. D'accord. Allez, Joël, nou retrouv, hein. Joël amèn in kèr de banane, li fé osi. Ah, li amèn in kèr de banane, Joël. Bon. Alor, mésyé Jean-Claude, koman i lé ? Voilà. Ben, lé la, lé la, lé la. Ouais. In instan, nou komans alor. Ah, ben, kan ou lé la, ou té néséssèr. Mé bon. Alor, il fait chaud ce matin, là. La sho. Ah oui, il fait très, très chaud. Il paraît que na les personnes d'un certain âge de l'EHPAD, hein, parce que le Lions Club est déjà arrivé. Voilà. Et du coup, sé zot osi ki organiz sa pou pouvoir faire venir justement ces membres de l'EHPAD. Oui. Et sé zot ki kuizine pou les gens de l'EHPAD justement aujourd'hui. D'accord, ben, alon atann. Voilà. Allez, nou sa akèy azot. D'accord, mé bon, allez. Alors là, on a les belles dames, hein, et les beaux messieurs qui viennent. Ben, lé bien abiyé, zot la sort zot ti rob du dimansh. Ah bon, hein ? Ben, aujourd'hui c'est dimanche, c'est normal, hein. Ben voilà, donc, ben, nou va voir in pé, nou va kozé in ti pé. Alor la, kan ou ti kan i akoz koutine la mienne, oté Tania, vréman mi konpran pi moin. Tania, sé ou tousèl. Bonjour. Zot lé bien ? Ben, nou koné azot. Zot i koné anou. Ah, ben, ben voilà, hein. Oui, mésyé Soudron, koman i lé ? Voilà. Bon, zot i di, ah oui, kuizine in pé, non ? Hein ? La pa bien, moin la dernièr foi. Mamzèl la, i koné pa. Ah bon ? Ah, bon, ou koné ali zordi, alor. Voilà. Mé bon, ben, alon, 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 hein, Pépé. Alon, alon. Erèzman, momon lé la pou fé oubli amoin. Erèzman, momon lé la pou fé oubli amoin. Domin mon doudou, ti rann amoin fou. Mi konpran pi moin kan... Bonjour, ou la santi odèr masalé ? Mi aport dedan. Hein, ou la aport masalé alor ? Lé bon alor. Bonjour, ou lé bien ? Ou lé bien ? Lé bien, ben. Bonjour. Ça va ? Ben, alon, alon. Bon, lé bon, tout le monde est arrivé, là. Tout le monde est arrivé. Atann, i rès in ti dam laba dèrièr. Alé, bon. Ben, apré, nou pé komansé. Apré, nou komans. Bon, koman teknik pou plis lay ? Ben ouais, ouais, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah ouais, ou pran in bokal, ou mèt lay dedan, épi ou sekou. Ou fé la priyèr, é sé koi ? Ou fé la priyèr avèk. On ferme. Hein ? Après, on secoue. Énergiquement ? Énergiquement, oui. Bien, ça muscle les bras. Ouais, mé sa, sé in zafèr pou bonom, sé pa in zafèr pou madam, sa. Bah, madame, elle a autant de force que le bonhomme, hein. Ou kroi ? Ah, ou kroi, aujourd'hui, madame a fait l'exercice. Hein ? Madam, sé an sal de spor mintnan, hein ? Voilà, exactement. Voilà. Et là, maintenant. Et là, quand on regarde. Ouais. Voilà. Voilà, il reste plus qu'à affiner. Voilà. Hein ? Et l'affinage se fait facilement parce que... Ah, d'accord, d'accord. Moi qui pensais que l'ail était un calvaire, était une corvée. Pas du tout. Non, non. Non, là maintenant ça va vite, hein ? Ça va très vite. Ah ouais. É ti linstan la, sa fine fé tout sa la ? Ben oui. Hein ? Avec la technique, ça va vite. Avec la technique. Ok, alors. Ben bon, sa va, bann la dé, alors. Ah, ou manz brèd zépinar ? Hein ? Oui. Lé bon sa, zépinar ? Hein ? Ah, ou fé foto, moin mi fé foto, désin. Alors, ah, ou fé foto, désin ? Monsieur Soumon, èske ou koné kan nou lé isi, kosa nou la manzé ankor ? Kosa nou la fé kui ? Monsieur Soumon i koné, li. Ah, moin mi koné. Masalé. La pat koshon. La pat koshon masalé. Non, je dis non pas. Kabri masalé. Kabri masalé. Ah, manz avèk la min. Manz avèk la min ? Ah oui. Oui, voilà. Bon. Ah, sa sé pou fé sa, alor. Voilà. Sé bon ? Dakor, alor. Ok. Dakor, alor, ok. Mèrsi. Mèrsi pou tout. Sé pou fé koi sa, otroman ? Très intéressant. Ah bon ? Parske o Lions Club osi, néna sa, alor ? Ah, il y a de tout au Lions Club. Néna de tout, alor. Il y a de tout, de tout, de tout. Dakor, ok, alor. Na kuisto, néna kasé la blag, ah bon ? Na travayèr osi, hein ? Ouais, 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 ouais. É na moun pou organiz sa in pé, Pépé. Oui, ah, le chef en chef, hein ? Chacun son métier. Chacun son métier, voilà, hein ? Ben, épi na pilèr osi. Ah ouais, hein ? N'est-ce pas ? Ouais, na roulèr. Na roulèr. Hein ? Na ékrazèr. Hein ? Épi na aspèr kui. Hein ? Kisa lé aspèr kui zordi la ? Tab laba. Hein ? Tout bann, non, non, bann aspèr pa kui la, fine komans prépar le brèd. Non, parce que je sais pas faire à manger. Ah bon ? Non. Comment ça se fait ? Ben, j'ai un mari qui fait à manger, donc je fais pas à manger. Non, moi, il me dit s'il est bon ou s'il est pas bon. Ah, voilà. D'accord. Alé, goutèr. Voilà. Ah, oui, ben, goutèr, mé aspèr kui, mé solman, li manz kan mèm, solman. Ah bon ? É li di lé bon. Ah, li di si lé bon, si lé pa bon. Sa mèm, hein. D'accord. Hein ? Sa donn sa manzé shoval ? Ouais. Hein, alé, oh, la. Ousa i lé ? Alé, dan le fon. Dan le fon, isi, ou rès anlèr, ou zèt pa dan le fon. Si mi ariv atèr dan le fon. Ah, ou ariv pa atèr dan le fon. Ouais. Larg dan le fon, la. Ouais, larg dan le fon, ben. Hein ? Larg dan le fon, ben. Larg. Julie, oui. Mé bon, é, alon komansé, la, poukoi komansé dopi talèr la, nou trèn, nou trèn. Ah ouais, ben la, dopi talèr la, pou prépar zépis, tousa, komans in ti pé alor. Tousa, hein, mé la, vréman, nou va komansé a préparé, hein, parske nou koné mèm pa kosa sa fé kui zordi. Ah oui. Kosa i ariv, poukoi la mèt tout soulié atèr la konmsa, non, mi ropoz in pé mon pié parske la, ou ropoz in pé le pié ? Mi ropoz tout moin la. Lé bon, alor, ok, alor, hein, léspri, non ? Hein ? Léspri. Léspri osi ? Ouais. Non, parske kan i komans a ropoz le pié la, apré, i vien léspri tout de suite apré. Ah ben la, avèk se kad-la, koman ne pa, hein, se reposer dans les deux sens du terme, tout à fait. Hein, hein, lé bon. Alé, alon komansé parske avan léspri i ropoz, hein. Parske kan léspri i ropoz la, i gingn pi avansé, hein. Ah, moin, mon léspri lé touzour aktif, inkièt pa pou sa. Touzour. Lé bon, lé bon, la mizik i vien oir moin, sa, hein ? Monsieur Jean-Paul. Sa, sé in pié zavoka, sa. Koman ou koné i apèl Monsieur Jean-Paul ? Parske ma deviné. Ah, parske lé ékri. Monsieur Jean-Paul. Sé Tama, sé Tama, ou koné, sé Tama, alor. Oui, ben, é, sé in pié zavoka mèm, sa, rogard, néna zavoka anlèr partou. Hein ? Lé pti, ben, zavoka, isi pa gro, isi. Lé gro, lé gro osi, hein. Isi, la timoun, isi, ben. An évolision. Hein ? Sé sa. Alor, Julie, lé bon, nou komans, la. Oui, nou pé komansé. Nou pé komansé, tout le monde est prêt, hein ? Alor, oui. Ouais, ouais, dans un grand silence gaillard, hein, ou la vi, hein ? Ah oui. Nou antann ke le krépitman du feu de l'autre côté là-bas, le bruit des oiseaux de l'autre côté, le rugissement des chevaux. Non, des lions. Le petit bruit de la rivière qui coule, qui descend. Non, non, c'est qui qui rugit ? C'est qui qui rugit ? Hein ? Le lion, le lion. C'est le lion qui rugit. Ah, le Lions Club. D'accord, d'accord, d'accord. Di banna atansion mon shoval, hein. Oui, inkièt pa. Non, banna i métriz azot. Na la viann atèr la. Lé bon, lé bon, parske nou na le plaisir d'avoir avec nous aujourd'hui l'association du Lions Club, comme ça on dit Lions Club, Lions Club. Hein, de Saint-André. Tout à fait. C'est ça, hein ? Saint-André-les-Vacoas. Avec monsieur le président, hein, bonjour Jean-Claude. Et puis toute son équipe ici. Alors, présentez-nous un petit coup tout de suite le Lions Club, c'est en deux mots. Alors, Lions, en deux mots, donc c'est une association caritative. Donc on œuvre pour les personnes âgées, pour la vue, avec la jeunesse. Donc on est en partenariat avec l'école de Cambuston, avec l'EHPAD des Moutardiers, avec pas mal de la Case Soleil. Donc on fait des actions pour aider ces gens-là. D'accord, alors. Hein, et donc concrètement aujourd'hui, c'est aussi Aujourd'hui, il y a triple action. Triple action, voilà. Donc l'EHPAD avec les personnes âgées. Ouais. Un menu diététique avec notre petite amie Charlotte qui va nous aider à concocter ce repas donc diététique, donc pour le diabète, et faire connaître le lion. D'accord, alors, hein. Triple action. Et puis après, nous avons aussi les personnes de l'EHPAD, l'EHPAD des Moutardiers de Saint-Benoît, hein, que nous connaissons bien ici, parce que c'est pas notre première fois, non, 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 c'est la dernière fois, nous rappelle d'un pat koshon masalé. Oui, c'est ça, pat koshon masalé, les résidents ont choisi. Voilà, i yèm masalé, sa. Voilà, hein, monsieur Soutron. Hein, monsieur Soutron, Koundron. Oui. Viann masalé. Mé sa la mèm zot masalé. Lé bon, OK, hein. Donk, nou nora le plézir de kuiziné, hein. Mé zordi, la, hein, sé pa ou ki kuizine. Julie, la dernièr foi, sé èl ki la kuiziné. La dernière fois, c'était elle. Mais là, ce sont les membres du Lions Club qui va cuisiner. Voilà, hein. É apré, nou va fé in ti koukou osi a Pépé, hein. É Pépé, ke mi koné dopi ke nou lé pti, nou la grandi avèk, hein. Sainte-Suzanne, Village des Prés. In ti koukou a tout Sainte-Suzanne. A tout Sainte-Suzanne. É tout demoun dèrièr légliz. Non, parske demoun, zénéralman, dovan légliz, anou, nou la grandi dèrièr. Hein, Pépé ? Hein, dèrièr légliz. Village des Prés, Sainte-Suzanne. Hein, voilà, hein. Donk, sé ou ki sa kuiziné, alor, zordi ? Ah, Jean-Claude, pa moin tousèl. Oui. Gard lékip la amené la, donk, eh, koman demandé kisa sa kuiziné, banna, ah, mami, prézidan. Non, mé prézidan, li donn lé zord, li. Ah, dakor. Li fé in meneur. Ouais. Donk, li donn lé zord, é apré, na lé ti bra dèrièr ki agi. Dakor, voilà. Voilà. É le gou de sèl, sé moin. Le gou de sèl, sé... Alor, kosa sa kuiziné zordi, la ? Alor, zordi, donk, l'EHPAD, nou demann a l'EHPAD de fèr zot meni. Donk, la di anou, zot i vé manz kabri masalé. Donk, nou la prépar la viann, la, donk, kabri. Ouais. La viann lé déza koupé, hein, parske sé ou la u lonèr de koupé le... Oui, ben, nou la retravay in ti pé, mé si ou anlèv in ti pé bann zo, bann ti zékli, i zèn in pé dan la boush. Voilà, voilà. Ou anlèv lé zo osi, hein. Voilà. Voilà, hein. Apré, nou nora koi ankor ? Apré, donk, in poi sitrouy. Oui. Donk, nou fé, nou pa malbar, mé la, dan nout meni malbar, nou éséy fé avèk, hein. É kréol, nou malbar touzour. Ah, ben la, sa zéré, la. Ah bon. Mé ta malbar Lé Rényon zordi, nou poura dir. Èl i donn in ti kou d'min. Légim masalé, sé ou sa, non ? Ah ben, mi èm bien, oui. Ah ben, Julie va aport anou son konkour, ouais, ouais, tout à fait. Malbar, malbalistik. Ah, sa malbalistik. Malbalistik, voilà. Donk apré, nou fé in ti sosis frit pou, a koté, pou sa, lé zan i manz pa de kabri masalé. Dakor. É an antré, nou nora in ti zasar é in ti boudin fri. Ouais. É nou, nou na dé brèd de... Ah ouais, nou fé in ti brèd de... Alor, mi lès Gilberte prézant se brèd la. Gilberte, Gilberte, ousa lé ? Parske amoin, Gilberte, parske ou apèl sa brèd koman, ou ? Sé dé brèd zépinar péi. Oui. É normalman, ou apèl osi tétragone. Tétragone. À cause de la forme de la feuille. Voilà, hein. Pou sa, ou koné pa, alé su la nouvèl rout di litoral, zot va trouv dé... Voilà. Exactement. Non, la, sé tétrapod. Ah, i fo pa zépinar, sa. Ah, dakor, Pépé, eskiz amoin. Julie, hein, ou koné lavé zépinar laba ? Ousa, sur la route littorale ? Ah ben, écoute, apparemment, c'est une vérité qui se généralise, donc. Boit, boutèy ? Mon boutèy. Boutèy zoliv. Ah, pou lapéro, oubien ? Ben oui, tout ça, lé dan mon ti panié, lé bien. Parske i paré ke Popeye i marsh zamé san oliv. Hein ? Tout à fait. Voilà. Hein ? Donk, kan na zépinar, na forséman zoliv. Forséman. Lé pa vré, lé pa vré ditou, hein. Sé in blag, hein. Oui, sa. Alor, apré, nou na ankor osi dot shoz, parske nou la vi in ti morso boudin. Ouais, in ti boudin. Donk, ni fé in ashar avèk in boudin fri. Ah, dakor, voilà, hein. Sa, sé in ti antré, hein. Ti antré, donk le masalé, lé sosis. É an désèr, dé frui. Dakor. Salad de frui. É konm zot lé bien organizé, zot la fine arivé dopi talèr, nou la vi ke zot la fine komansé a préparé tout sa trankilman. É mintnan, sa i pas a la kuison, puiske le fé, lot koté, i boukane in ti pé, mé i paré, Julie, ke sé pa in malbar zordi i alim le fé, hein. Ah non. Mi koné pa sé mésyé ki la alimé zordi, sé... Le fé lé alimé. Non, mé in fé alimé, la, i fo l'antretenir. Tout à fait. É i fo rod in malbar ou in malbarèz. Pou alim le fé. Ben voilà, é pou marsh osi sur le fé, n'est-ce pas ? Ben oui, voilà. Ben la, domoun sa kozé ankor, ben, shak foi ke... Ah, ben, i fé koz domoun. Ah oui, i fé koz domoun, hein, lé bon. Ben, nou démar, alor. Alor, lé parti. Hein ? OK, alor, lé parti. Lé bon, alé, lé parti. Alé. La, i voi le profésionèl dan sé zèv, hein. Le prézidan de la teknik, hein. Le prézidan dan la teknik. É sa, sé in marmay kalifié, sa. Kalifié. Kalifié, voilà. Ouais, ouais, ouais. Mi éséy, marmay. Mé amoin, mi èm kuiziné. Fransman, mi pé pas in week-end antié dan la kuizine. Ah bon ? Ah oui. Ouais. Mi rant dan la kuizine 6 èr dimansh matin. Ouais. Mi resort midi, mi fé dé, troi pla. Madam lé kontan, i mèt dan le konzélatèr pou la semèn. Donk, tout le moun trouv son kont. Donk, lé in kuizinié du dimansh. Voilà, du dimansh. La semèn, non, solman, la semèn, na pa le tan, hein. Pa le tan, ouais, ouais, éfèktivman. Mé le dimansh, la, voilà, sé in pasion. Voilà. Épi, na kékshoz ke moin la pa vi talèr, hein. Eskiz amoin, mi déranz in ti kou. In panié a koté. Hein. É kosa na dan le panié, la ? Mé sé in panié frui lontan, mé, voilà. Prézant in ti kou sa ladan, Gilberte. Margoz, oui, patat, zoranzine, oui, frui de la pasion, grenadine, kan nou té pti, nou té apèl sa grenadine. Oui. Sé zoranzine. Goyavié blan, piman gay, ouais, avoka, oui, é sitrouy miské. Sitrouy miské. Ou butter, koman i di ? Butternut. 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 Ah, dakor. OK. C'est courant maintenant de trouver ça sur le marché, donc, c'est à La Réunion, ça, oui, c'est excellent. Ah ouais. Il se peut que ça vienne d'ailleurs, mais on plante aussi à La Réunion. D'accord. Et ça vient bien. Ah, ben, défoi, mi èm bien fé revnir in ti pé avan, mé épi fé tout fé. Nous aussi. Kabri masalé. Ah, oui. Ah, c'est Ben, nou na in ot teknik, nou fé pa revnir, nou fé pa tout fé. On fait tout fait, oui. C'est-à-dire que ou pran lo kabri, ou mèt dan lo marmit, épi ou lès ali in pé rann son lo. Hein ? É kan li fini rann son lo, la, ou mèt lé zépis. Ou mèt tout dedan. Ouais. Ben la, nou lé dan lo mèm prinsip. Nou lé dan lo mèm prinsip, hein, dan lo mèm prinsip. Nou lé an faz, non ? Hein, hein. É, i mank anou zis la koulèr, sinon nou lé mal. Ben oui, épi la, lo masalé, mi vé dir, à La Réunion, c'est bien connu, tout le monde i fé lo masalé à sa sauce. Ouais. Apré, shakinn, bon, apré, c'est vrai que nous, dans l'Est, on a une façon bien précise de faire. Lo malbar, sé konm sirtou dan lo sèrvis. Lo méyèr masalé kabri marmay, sé dan in sèrvis ke nou manz ali. D'accord, ok. Donc voilà. Ah, épi apré, mi di a tout lo moun ki rogard anou ke kan i di ke malbar, malbarèz, bien fé masalé, machin, fo pran sa o dézièm degré, hein. Eh ben, c'est pas, eh ben, comme par exemple le créole, ali, kosa li, c'est quoi son ti spécialité, li, enfin, veut dire le yabour. Sosis, voilà. Voilà. Rougay sosis. Mé tout lo moun i fé rougay sosis. Voilà. Ben, apré, dan lo ti brèd, dan saladié, mi vé dir, shakinn na zot fason de fèr, ben, lé excellent, quoi, lo ti mori, lo ti brèd. Lo ti kréol, li fé osi chop suey, li fé kari shinoi osi, hein. Exactement. Eh, mé la, sé banna kréol, i fé bon kari shinoi, an fèt, kari shinoi. Pla shinoi. Ouais, ouais. Délicieux. Kréol, ah, kréol, i débrouy bien osi pou lé pla shinoi. Ah, ah. Ékout, alon, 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 akoz ou plèr ? Té, la fimé la. Ah. Ah, i astik mé zié. I astik ? I astik mé zié. Si sé avèk lé zié, lé bon. É la fimé i konsèrv. Pourtan, non, té. Ah non, mé la, sé, na pa plis zoignon. La, sé na pa plis zoignon. Ben alor. Voilà. Double souffrance. Eh ben, voilà, lo fé. Ben voilà, lo fé i komans pran. Alor, la, i parti, mon gars. Ah, la, lo poi. Lo poi, lo poi k'ou la mèt déza, Ah ben, dopi yèr soir, sa la tranpé, hein ? Dopi yèr soir, la tranpé, hein ? Oui, dopi yèr soir tranpé, donk la, é la, sa mèt sitrouy dedan linstan. Sitrouy dedan. Ou asézone ali apré, ou machin, anfin, ou frikasé. Parske zariko, i di frikasé, lé zariko, hein ? Frikasé, oui. Ouais, ouais. Hein, é la viann, i di rousi, hein. La viann, i rousi. Mi sé pa poukosa néna in diférans konmsa. Mi koné pa, té, mé anou, nou kréol, nou mélanz tout, nou asosi tout, épi a la final, di moman ke lé bon. Ah, dakor. Sé sa, sé sa nou rogard. Nou, kosa ou la mèt la ? La, kosa ou la mèt dedan, la ? La, mi vien larg in ti pé kaloupilé dedan. Voilà. Konmsa, ben, ou mèt in pé de sèl osi, donk, lo sèl, ma fine mèt osi, konmsa, i pénèt bien la viann. La, lo tan li lash son lo, donk li va pran in pé lo parfin, épi lé bon, alor. Nou va alé rofé. Hein, out marmit lé bon, la dimansion de la marmit, tout lé bon, hein ? Inpékab. Inpékab, hein ? Lo fé lé bon, tout, hein ? Oui, lé parti, hein ? É kan ou koup lé zoignon konmsa an ti morso, sé poukoi sa ? Sé la sos, ah, sé pou la sos, sos sitron. Hein ? Mé sos sitron, na piman osi, la. Sa i lé, piman, sé fé. Sèl. Piman, de sèl, sitron, zoignon, é apré in ti pé d'luil, in ti pé d'luil. Sé tou ? Oui. In bone sos sitron, sé konmsa. Voilà. Li rès dan son tchoutou, tchoutou, koman i apèl sa ? C'est un musicien. Bien sûr. C'est un musicien, donc il adore tous les instruments. Avant ? Des bêtises, hein. Ah non, pas avant. Avant. Oh, d'abord. Là, on s'adapte, hein. Là, on s'adapte. Il joue du erhu. C'est un violoncelle chinois. Ah, d'accord. Ça, c'est pourquoi, ça ? Les fruits, là. Ça, c'est pour la salade de fruits. Pour la salade de fruits. Comme c'est beau. Ah ouais, c'est qui qui fait ça comme ça ? C'est bon, c'est vous qui faites ça ? Ben. Vous avez beaucoup de mains ? Ah ben, moin, la prépar sa, pou mi vant marshé. Ah bon ? Ma arété, ma arété dan lo mèr Saint-Denis, la périod. Ah bon, kan lo mèr la pèd, ou arèt travay ? Ah ben, la fé rout piétone. Ah oui, parske ou té vann zanana, ou alor ? La rout piétone, la rout piétone, ben, tout. Ah bon ? Sak i mont, i désann, sak i mont, i mont, sak i désann, i désann. Ah bon ? Épi dan lo travay. Dakor, alor. La loi, sé ben, zot, tanzantan. Ah. Sa, sé piman gay, sa ? Hein ? Piman gay, hein ? Dakor. É sa, sé de la mant, hein ? La mant, sé poukoi, sa, talèr, ah, pour la salade de fruits. Pour la salade de fruits ? Oui. Ah. Ouais, pour donner un petit peu de goût. Pour donner un petit peu de goût. Bien, bien. La sosis, sa koman, la ? Sosis frit, sinp, sosis frit, tout sinp, sinp, konmsa, alor, hein. Ouais, in ti sosis frit, rougay tomat, in ti pé brèd, in ti pé brèd. Zépinard, ninport kèl, ouais, brèd bon, sa, hein. Ah oui. Sé pa forséman in zour de semèn, le matin, mé i pé èt osi in dimansh, hein, pou gouté. Voilà, pou gouté, hein, le matin. Ti ri shofé. In ti ri shofé. É donk, ri shofé, kosa ou mèt, ou, de ri blan normal, oubien ou pé mélanzé avèk ot shoz ? Ah, ben, de ri blan, zoignon, ti piman dedan. Ah, avèk sa mèm ? Oui. Fé frit in ti pé la mori, fé frit sosis, oui, pété, grèn sosis, mèt grèn sosis dedan. Ou la mori frit. Ou koné nou lé dimansh matin, la. É ke ma pa gouté se matin. Ah, bon, in ti pé tar, la, moin mèm, la. É bon, alor, proshèn foi, proshèn foi, hein. Sa i donn anvi tout bann kréol i gard anou la, la, non ? Ah, ben, sé la tradision, hein. É mé si nou lé in pé, i atann pa dimansh matin. Sé la tradision. Tradision, hein. Ouais, ouais, ouais. Ah, mé lé vré ke lontan, té fé tou lé matin, non ? Tou lé matin. Éshofé tou lé matin. Ben, i pran le rès kari la vèy. Pran le rès kari la vèy. Ouais. Ouais, ouais, ouais. É ou pé fé éshofé avèk dé kari osi, alor ? Oui, ou tourn ali dedan. Ou mèt in ti pé piman dedan. Oui. Ou mèt in ti pé piman. Ou razout in pé zoignon osi, défoi ? Oui, ou tourn zoignon, rousi zoignon, ou tourn ali dedan. Ouais, hein. É pi ou lès gouté in pé, non ? Le fon de marmit. Ouais. Hein, le fon de marmit. Ouais, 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 ouais. Imazine in ri shofé o fé de boi le matin. Ah, ben, sé le top. Sé in liks ke lé in bonpé i pé pa pèrmèt azot. Na pi sa, parske konm la, demoun i abit dan limèb, hein. Fé de boi, ben, lé rar, lé rar, lé rar, hein. Ouais, ouais. Sé ankor le vré gouté kréol, hein. Le vré gouté kréol. Ou mèm in pla sos o mayi, hein, sos o mayi avèk in ti rougay tomat, tomat arbis. Ah, tomat arbis. Sé la sézon, pi sa. In ti pé asid, non, tomat arbis, non ? Oui, mé avèk rougay, avèk sos o mayi, bon. Lé bon, li ? Ouais. Ah, dakor. Ah, lé bon. Sé sa la tradision. Voilà. Sé sa ke nou lé antrin pèrd aktièlman, non ? Fo pa pèrd, hein ? Ouais, hein. Fo pa pèrd. Bon, lé bon, sé in ti kroisan, mé ouais, mé fo avoir de tout. I shanj pa in ri shofé, hein. Voilà. Mé bon. Hein ? Mé tout le moun la, lé a la dièt, konm la fé, a la dièt, lé an réjim, konm la. Donk, non, du kou, lé pa vré sa, lé pa vré. Normalman, ou doi fèr troi repa konplé par zour. Ouais. É le pti déjeuner, pou moin, sé le repa le pli inportan. Ah. Sé la ou doi manz konplé. Dakor. Sétadir, ou doi manz in fékilan, in létaz, in légim, in frui. Dakor, alor. Ouais. É tandi ke nou, zordi, on diré nou, koman dir, nou pas in pé su le pti déjeuner, ouais. Konbien ou oi marmay i sava lékol avèk in sashé chips. Ah ouais. Hein, in sashé chips avèk in limonad. Ouais, sa, sé in pé konm di Jean-Paul Volnay, i fé lasasin, la, non ? Prèsk. Prèsk. Hein, pou bann marmay la, pa bon. Ah, pa bon ditou, ditou, hein. Ouais, ouais. Nou lé tro tar, nou. Nou la fini, koman dir. Sa fé malad. Voilà, sa fé malad, déza malad, ouais, mé omoin pou lé marmay, nou prézèrv azot in pé. Ouais, ouais, trè bien, alor. Voilà. Intérésan, hein ? Ouais. Mé sa, bann moun i ékout anou, la, hein, i fodré vréman ke nou retourn a la sours. Oui, ben la, nou néna in diététisièn avèk nou, fodré fé koz aèl in pé. Nou va oir ali in instan. Hein ? Voilà. Ok, mèrsi bien, alor. Nou artrouv talèr, alor. Ok. Hein, avèk in kou sosis frit. Sosis frit. Hein, sosis frit, sosis frit, bon, la. Oui. Hein ? Eh, mé ant in sosis frit é in sosis griyé a la brèz, le griyé pa mové non pli, non ? Griyé, gou lé pa parèy, méyèr. Pa parèy. Hein ? Méyèr. Hein ? Mé néna in pé d'moun la fé in éspès dilèm, la di konmsa ke kan ou fé griy sosis la, hein, le ti sharbon, le sharbon lé pa bon pou la santé. Oui, ben, fo pa manz tou lé zour non pli, mé nout bann zansèt té manz tout zafèr griyé pandan dé zané, dé zané, lé pa bon. Jèn, hein ? Oui, mé té manz moin la viann osi a lépok, hein. Té manz la viann in foi par semèn, non ? Tandi ke nou, tou lé zour, nou manz dé foi par zour. Pétèt sé sa, lé pa bon. In ti sosis griyé su la brèz, de tanzantan, in foi par moi, sé pa d'mal. Ben oui. Pa d'mal. Tout sa, sé le brèd de... Brèd zépinar. Épinar, ouais. Sa salé in kou a lo bouyon. Ouais. É zépinar la vni a la mod mintnan, La Rényon. Oui, on retrouv pa mal sur marshé forin. Ouais. À peu près toute l'année, on dirait, plus, ouais. Les gens, ils plantent beaucoup ça. Enfin, en tout cas, les agriculteurs, ils plantent beaucoup, hein. Oui, oui. Ouais. On trouve pas mal. Ouais, ouais. Oui, sho, la, sèlman la, alor. Dan lo bouyant, hein. Lé sho. É lo i bouy vréman la, hein. Ouais. Lès 5 minit dedan pou, 5 minit ? Ouais. A lo bouyant. É la, la poin sèl, la poin rien ladan, hein ? La, non. Sé ke dolo, hein ? Non. Apré, de tout fason, i rousi ali konm in brèd normal, apré. Kan li fini bouyanté. Ouais. É le bouyantaz la, i sèrv a koi, sa ? Éliminer les toxiques ou... Non, mi pans pou anlèv in ti pé gou, le gou asid, in ti pé. Gou, le lé, hein. Anlèv tout sak la natir la poz dési aksidantèlman par tout lé pestisid, non, pa sa, sé plis, non, konm sé in brèd partikilié, i pas a lo bouyon. Ouais, ouais. Sé in téknik. Oui. Hein, une nouvelle technique ou bien une technique, les anciens té itiliz sèt téknik-la osi ? Ben, pa tout lé brèd i bouyant, hein. Nana lé brèd i pas dirèk, non, non, non. Voilà. Na ke se brèd-la, non, i bouyant. Ke se brèd-la. Sa va èt kafé. Oui, kafé dan kabri, la. Oté, de fé lé dan paké, la. Hein. La, lo kabri fine rann son lo. La, fine rann son lo, la, li gingn la koulèr déza, la. La koulèr déza, hein. La, ou mèt pa sa in ti pé dedan, hein. Ou mèt ladan, Olivier. Donk, ou la vi le travay du prézidan ? Mi voi le travay du prézidan. La toush. Ouais, ouais. La toush vitale. Voilà, la, i pran koman pou la fèr. Alé, pran la koulèr, ya. Voilà, non ? À peu près au nord, là. Eh, sé la ou koman konmsa pou rousi in ti pé out massalé avan, la, hein. La, mi vé rousi in ti pé, i pénèt la viann. Pénèt la viann, hein. É la, tout bann zoignon dedan, hein. Mé fo pa rès tro a koté d'fé, la. Ah, ok, la, lé bon, la. I shof, la, hein. Ah, lé mal a prann, mé la, lé parti, hein. Mé la, nou koné pa kèl tanpératir i fé la désou, désou marmit la. Ah, ou koné pa la tanpératir la, alor ? Ben non, nou koné. Hein ? Ah, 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 ah. Parske la, i fo pa li bril, hein. Brèd la fini bouyanté, la. Dézièm parti. Dézièm parti, alor. Voilà. Lo brèd, sé fini, sé fini. Konmsa, mi déglas in ti pé la. Déglas avèk dolo, alor. Konmsa, la, lo sik, tousa, i revien dan la viann. Ah, ah. Ah, i di lo sik. Ah, lo sik, lo sik. Ah non, mé i ékri koman sa ? SUC. Voilà, lo sik. Lo sik. Kisa la invant lo mo la ? Eh, i doi èt in Fransé, sa, na rienk bann Fransé lé bon konmsa an kuizine, hein ? Ouais. I apèl sa lo sik. Hein ? Ou pé gard in kou, si ou vé, ankor. Voilà, voilà. Feu. La profésionèl du feu. Ben, on diré Jacques, la. Jacques, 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 viens, explique moi comment on fait. Pa ou la fé, hein, profésionèl du feu. Jacques la, mi koné pa, mé... Non, mé sé lékip du prézidan, sa. Ah, dakor. É la, tout lé bouyanté, la. Oui. La, ou mèt ali de koté, hein. É pandan se tan, lo masalé kabri, laba, ou sa razout, la fine razout zoignon. La, nou mèt zis zoignon. Ouais. Lo masalé in ti pé. Masalé in ti pé pou lavangou, hein. Pou lavangou, hein. Voilà. La, nou tir in ti pé avèk lo sik. La, ou déglas touzour pou fé remont lo sik. Lo sik. SUC. Voilà, hein ? SUC. Voilà, hein ? Parske défoi, talèr, in pé d'moun i pé razout lo sik dedan. Exactement, exactement. Non, lo sik. Lo sik. Lo sik, SUC. Mé oui, moin navé in kamarad la fé sa, hein. Hein ? Ben, sétadir, li la tronpé. Olié mèt lo sèl, li la mèt lo sik. Mintnan, sé lo sik. Ah bon ? Dakor, fodra nou avoir mésyé Sangala difé pou li, pèna dilo pou tinn, pou anlèv de sik dan kari, si ou la mèt. Parske mésyé Sangala, li koné anlèv lo sèl, hein. Ah bon ? Ben. É sé in plézir de kuiziné kan lo fé i donn pa konmsa, hein. Ah. Hein ? Kèl boi sa, Jean-Claude ? Kèl boi néna laba ? Ah, boi zoli. Koté la ? Ouais, boi lé isi dan la kour. Ouais, ah, la, parske bon, konm li la pa sharzé sèt ané. Ah, ben, ou la fé sa fé. Koup ali. Ou la fé sa fé. Ou la fé mal ali, alor. Ou la fé mal ali in ti pé. Ouais, strès ali in ti pé. Lané proshèn, li va doné. Moin, lané proshèn, li donn, hein, parske an fèt, la, lé zarb osi, parèy, lé zom, sé in pé strès, hein, tanzantan, in kou d'pié dan la fès. Voilà, Mathéo oz pa dir. Mé sé ou la di, hein. Hein ? Touzour in ti pé d'luil, alor. In ti pé d'luil. Kan li komans èt sèk in ti pé konmsa, la, razout in ti pé d'luil dedan, la, hein. Mé èske lé bon, la fason banna i travay la, Jean-Claude ? Ah, mi koné pa. Non, mi koné pa parske... Na oir talèr. Hein ? Na oir talèr. Na oir talèr, hein. Eh, zot i koné in afèr, zot ? Oui. Oir talèr, la. C'est un des mots les plus jolis. Oui, ici, il faudrait mettre les 10 plus jolis mots créoles en avant, hein. C'est le top 10 des mots créoles, hein. Talèr, ça aurait été dans le top 10, non ? Ah, talèr. Talèr. Talèr, oui. Talèr, hein. Koman i ékri sa ? TALER. Enfin, mi koné pa tro, mé mi pans, hein. Ou la bien, ou la bien réponn. Talèr. Ou la bien réponn, talèr, konmsa mèm. Elle rajoute ça aussi, hein, oublie pas. Bon, on a fait salade de fruits parce que, bah, comme les légumes, fruits et légumes, c'est vraiment intéressant. Il y a des vitamines, des minéraux, il y a plein de bonnes choses pour la santé. Par contre, là, on n'est pas obligé quand les fruits sont bien sucrés. On rajoute pas de sucre. On fait comme ça. On peut rajouter un peu de menthe, par exemple. Oui. On peut rajouter un peu de vanille, cardamome, mais on rajoute pas de sucre. On met comme ça. Pas de sucre dans une salade de fruits. On n'est pas obligé. Certains rajoutent la petite liqueur. D'accord, ok. Alors, c'est possible. Après, là, c'est pareil. Quand, avec modération. Avec modération. Puis pour les diabétiques, on évite de mettre de l'alcool, ouais. D'accord. On va éviter. Donc voilà. Donc c'est tout alors. Et les diabétiques évitent de mettre l'alcool ou le sucre ? Dans l'alcool, mais dans l'alcool, il y a du sucre, non ? Ça ? L'alcool, une goutte, mais on évite parce que pour la glycémie, ça peut déséquilibrer un peu aussi, en vrai. Puis l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, hein. Julie, à consommer avec modération, toujours, hein. Merci, merci, merci. Bon, ben, ok, on continue alors. Monsieur Soundron, l'alcool avec modération. É akoz ke ou parl de lalkol, ou pa, ou voi mésyé Soundron ? Mésyé Soundron, kosa li na avèk ou, avèk lalkol, li ? Non, li boi pa. Non, li boi pa ? Ah bon ? Li boi pa, li gard. Ouais, ouais, ouais. Mé mésyé Soundron la touzour di, oh, lalkol lé bon pou frot lo do. I dépan. Sa i dépan. Frot lèstoma. Hein. Frot lèstoma, doulèr. Ah, pou doulèr. Ouais. Dakor, alor, pou doulèr. Dan lo pié osi. Dan lo pié osi. Pou marsé. Lé bon, alor. Mé pa pou mèt dan salad. Lalkol, non, pa dan lé salad. Alor, nou pé lo mélanzé ? Ah oui. Fé lo mélanz ? Bah là, on n'a plus qu'à rajouter un petit peu la menthe. Un petit peu de menthe. Et puis, on pourra mélanger. Ah bon, c'est pas... D'accord, alors. bon, nou lé dan la koulèr, la. Voilà. La, apré sa, ou rajout rienk in ti pé kaloupilé dedan. Nou la mi tamarin osi, hein. Ah, ou la mi in ti pé tamarin pandan ke ou mèt lot koté, hein. Voilà. Oui. In ti pé lo tamarin, nou la rajout in ti pé masalé. Ah, hein. É la, nou la déglas ali, la, lé parti, la. Dakor. La, sé kuison. É si mi konpran bien, tomat, zot la pa mèt ditou dedan ? Si, non, mé... Koman sa ? Ou té pa la, ou té pa la. In ti pé, solman pa bonpé, alor. Non, in ti pé. Tomat, sé pou nou ramas in ti pé lo sik ankor é pou donn anou in ti pé de lonktiozité. Ah, la, nou lé parti. Di pa lo fransé. Apré, la, ou koné, Jean-Claude, domaz ou té pa la, talèr la, lo prézidan la fé koz lo do la kuiyèr. Ah bon ? Lo do la kuiyèr, koz. Koman i fé koz lo do la kuiyèr ? Lo prézidan mont ali. Non, mé néna in teknik ? Ouais, prézidan mont ali sa. Koman i fé ? Hein ? Voilà. Sa, lo do la kuiyèr. Voilà, la li koz. La li koz, alor. La di, oui, lé bon. Ah bon, dakor. Lo sèl lé bon, la. Hein ? Dakor, alor. Julie, ou fé in oranzad. Ben, alon ? Ki di oranzad di forséman oranz. Ah, forséman. Mé sé ki Jad ? Ah, mi koné pa, pétèt ou koné Jad ? Alor, lo Jad. Alor, Jad, alor. Sé in pièr, sa, non ? Jad lé kashé. Jad lé parti kashé. Oranz é Jad. Mé Jad, sa, mi èm osi, mi èm bien Jad, moin. Ah bon ? Ah oui, c'est un très beau prénom. Dakor, alor, hein. Bon, nou la zamé koni poukosa i di oranzad, ou koné poukosa i di oranzad ? Aucune idée. Pétèt ke lo moun té la invant lo ji té apèl Jad. Jadis. Voilà, jadis. Jadis. Mé nou, nou té di lo sikré. Ah, té di lo sikré, alor. Ah, nou, nou té di lo sikré. É koman fé lo sikré ? Ouais, ouais. Alor, voilà. De sik, sitron. Mé sé sitronad. Voilà. Pépé, Pépé, la di konmsa, anou di lo sikré. Nou koné lékspresion lo sikré, oui. Ou lé lo sikré, la. Ok, pa bon, sa ? Mé non, mé na siro, bien lo sikré, mé moin, mi di pa oranzad, mi di sitronad, sof si na zoranz dedan. Ah bon, mé na oranz. Ah, dakor, mé moin la zamé gouté oranz. Voilà. In lo sikré. Lo sikré. Kan ou di in lo sikré, la, ésplik anou in ti pé, sé koi lo sikré ? Ésplik anou, mésyé Sitama. In moun fèb, li konpran pi rien. Ah bon ? Lo sikré, i donn ali pou boir. Lo sikré, fo donn lo sikré pou boir. Ésplik bien koman i fé lo sikré. Alor, i pran lo sitron, pran sitron, pèrs, ou mèt lo sik, voilà, lo, tourn ali. Oui, boir. Apré, i boir. Lo moun i romont. É la, li romont. Mé bon. É la, nou, nou sa fé in oranzad. Non, oui, in oranzad. Ben oui. Oui, oranzad, oranzad. Alé, alor. Oranz é sitron. Donk sa, sé du jus d'orange. É sa, sé du jus de citron, hein, ke nou lavé isi dan le panier garni é ke nou lavé fé Madame Rémy. Voilà. Hein ? Là, c'est les petites orangines, hein, tout petit. D'accord, ok. Alors, pourquoi on fait orangeade et puis citronnade ? Parce que, ben, souvent, on est tenté de prendre des sodas. Oui. On prend beaucoup de sodas maintenant. Puis moi, j'ai entendu qu'il n'y a pas si longtemps, ici à La Réunion, vous preniez justement, vous faisiez vous-même vos limonades. Donc, je me suis dit que c'est une bonne chose. Parce que la différence, c'est qu'on peut mettre le sucre comme on veut, on peut doser en fait. D'accord. Sinon, il suffit de mettre une ou deux cuillères à soupe de sucre et de rajouter l'eau. Et puis, on a une boisson qui est moins sucrée toujours que les sodas. Et on peut juger le taux de sucre. On peut fabriquer soi-même, donc le taux de sucre, il est différent que, alors que là-bas, dans une citronnade, enfin, dans un soda, par exemple, le taux de sucre, il est constant. Ouais, ouais. Et puis ici, on a quand même un petit peu de vitamines, hein. Il y a un petit peu de fruits dedans. Vitamine C à l'intérieur et vitamine C aussi à l'intérieur, hein. C'est ça. Voilà. Donc voilà, c'est pas compliqué, hein. Monsieur a dit la recette. Ouais. Merci pour la recette. Donc, alors, on peut utiliser sucre de canne ou sirop déjà. Ou sirop de canne, hein. Sirop sucre un peu plus, hein. Le sirop sucre plus. Et là, hein, c'est pas du sucre SUC, là, hein. Et non, c'est du sucre SUCRE. Voilà, la différence, c'est ça, hein. La différence, c'est ça. Le sucre SUC, c'est dans la marmite, dans le massalé kabri, là-bas, hein. Exactement, Jean-Claude. Voilà, hein. Voilà. Voilà, hein, à ne pas tromper, hein. Voilà, hein. Et puis de l'eau, de l'eau minérale à l'intérieur. Donc, fraîche, oui. Du jus, du sucre, de l'eau minérale. Après, faut goûter, hein. Et après, faut goûter. Ah, ben, c'est toi-même qui vas goûter. Faut goûter. Bah oui, hein, parce que sinon, on a trop de sucre, moins de sucre, là, après, c'est pas bon. Ah, parce que kréol i èm de sik. Ah, kréol i èm de sik. Ah, c'est pour ça que le diabète ici à La Réunion, c'est pour ça qu'on dit, hein, voilà, il faut pas gagner le diabète, hein. Voilà. Ouais. Voilà, c'est toi-même qui vas goûter. Ça manque un petit peu de sucre quand même. Ah. C'est bien acide. Rajoute, voilà. Bien acide. Ça, c'est quoi ? Ça, c'est du gratin de volaille, oui, et du pain au safran. D'accord, alors. Non, mais tamarin, tamarin. On prend ça et un petit morceau comme ça. Un petit morceau. Alors, apparemment, là, que ça, akoz li lé la koulèr zone konmsa ? Safran. Ah, sé safran. Safran. Dakor. Safran péi. Bon, ben, ok. Ben, bon appétit. Plin de grèk, sa, koi ? Ah, plin, voilà, voilà. Plin de grèk. Plin safran. Plin de grèk. É sa, sé du graton de poulé. Voilà. É ousa ou trap graton de poulé, ou ? Alor, le graton de poulé, par kont, mi san vréman ke na du poulé dedan. Ah ouais. Oui, oui, mé moin la romarké. Bon. Ah bon ? Non, mé lé bon, sa, koi. Mé koi, le graton, ankor in plim volay dési ? Ou té pé pa di sa, non ? Prézidan. Le graton, Jean-Claude ? Ouais, kisa la fé le graton ? Mi pans ke sa, mi pans sé Denis la fé sa. Denis la fé le graton ? Hein, pa Denis ? Graton, an fèt, moin la parti ashèt kabri é sosis shé Charcuterie du Gain, Saint-Benoît. Ouais. Moin la ésplik ali poukoi. Moin la di, nou fé in repa avèk lé jan de l'EHPAD. Li la di amoin, mi donn o kado, ti graton, fé gout azot. Ah bon ? Donk, i vien laba osi, graton de poulé. Voilà. À quel endroit ? Du Gain, Saint-Benoît. Saint-Benoît. Charcuterie, hein ? Charcuterie du Gain. Lé bon, hein ? Charcuterie boucherie. Ouais, eh ben voilà. Ok, alor. Bon, ben, di mèrsi bien, alor. Ah, ben, moin, mi romèrsi ali. Lé bon. Ah, ok. La fimé vèr, hein ? Ah, ouais. Ah, regard. É la, ousa ou fé tout sosis la, alor, hein ? Kosa ou mèt dedan la ? Moin, sé in ti pé la vapèr. Dé zoignon avèk in ti pé dolo dedan, pou déglas ali a lo. Défann ali, défann ali brilé. Ouais. É fé kui lé zoignon avan le grin i ariv. Lé bon. É apré, ou vid le grin dedan ? Ah, apré, non, kosa fé avan. Non, kosa fé avan. Ah, non, kosa fé avan. Ah, ouais, ou sa frikas ali la, alor, hein ? Ou sa frikas ali, égzaktoman, ou la trouvé. Lé bon, lé bon, lé bon. Non, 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 sa fé rien dan la, non. É ou la mèt in ti pé safran dedan ? Oui, nou la mèt in ti pé safran dedan, in ti pé la koulèr, mèm si nou nora in masalé bien dèrièr, hein. Ah bon ? Nou gingn touzour la koulèr, nou, dan le péi, nou, hein. In péi masalé, hein. Hein ? Ou fé pa konm in asasin, la, non ? Konm lasasin. Ah, sa sé, ah oui, sa devan, pardon, oui, oui. Lay avèk zinzanm. Lay, zinzanm, lay, zinzanm, hein. Larivé du sitron. Alor, romark, i donn tout la, hein. Ouais. Ou néna kat par de lay, ou néna troi par de zinzanm. An gro. Kat par de lay, troi par de zinzanm, i fé le kont, i fé le kont. I fé le kont, lé bon ? Kat é troi, i fé sèt, omoin. Ah. Na pa ankor fé 10, non ? Apré, i fo dan zot zafèr, i revien dèrièr, ou vé dir. Ouais. Troi kar de zinzanm pou in kontenu de lay. In porsion de lay, hein. É touzour in ti pé moin de zinzanm, parske zinzanm, sé in gou puisan kan mèm. Voilà. I fo pa ke sèl ki pran dési osi apré, hein. I fo li rès in parfin agréab an boush é i pik pa. Si na tro, va piké. Pandan se tan, le biskui i kui bien, hein. Pran son tan, mé li kui bien, hein. Voilà. Voilà. Alé, bon. Sé tout. In ti pé tomat dedan pou son koté in ti pé pli asid, hein. Voilà. Hein ? Asid, hein ? Sa nou gingn in ti koté asid, i rozoinn in ti pé nout zinzanm. Oui. Épi i va donn anou in ti pé d'onctuosité siplémantèr dan le ji. Voilà. Donk sa, i fo nou lès ali fonn la, koman, le tomat la, i fo li fonn bien ladan. Si lé rod pou brilé, dolo zis a koté la mèm, hein. Ah ouais. Ah oui, nou défann ali, non. Déglas ali. Nou déglas ali. Voilà. Dan la marmit, nou vé pa lé sal. Nou, la marmit lé prop, kan nou travay. É la, ou lès ali kui in pé, hein. Voilà. La, tomat la fine fonn ? La, tomat i doi prèsk fondu, ouais. Ah ouais, ah ouais. La, nou koné sa va, le tomat. Nou sa va in ti pé. In ti pé. Tourné tousa. Touzour prop, touzour pran le sik dan marmit. Touzour sa, apré, konmsa mèm. Sa la gingn fé dedan ? Ouais. Gard in kou tomat la, koman i lé, Jean-Claude. Lé bon, la ? Ah, nou larg le sitron. Le sitron. Kosa ou la mèt de ti fèy la ? Ah, tousa, sé luil, oui. Ravinsara oubien le kat épis la ? Ti kat épis pou in pé, ravinsara pou lézot. Ouais, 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 ouais. Hein ? Voilà. Bon, ben. Sé ou la fé le poi, alor ? Ouais, alor, ben, moin la fé le poi. Bon, dabitid, la kaz, mi kuizine pa, moin, hein. Mi kuizine pa. É la, ou vien isi, ou kuizine. Voilà, ben, parske konm mi fé parti du Lions Club, é ben, la di amoin, ben, i fo mi donn koudmin. É la, voilà. Donk, ben, madam va oir ke moin la fé le poi. Ben, li va dir amoin, ben, ékout, mon shéri, ben, si ou pé la proshèn foi, ben, fé in kou in poi pou moin, la kaz. Lé bon ? É ma éséyé. Voilà, moin. Mèrsi. Mèrsi. Sa, sé masalé, sa, alor, hein ? Parèy, i razout in ti kou avan, in ti kou apré, sa ? Touzour in ti pé avan, in ti pé apré. Konmsa, la, li rousi, li rant dedan nout sitrouy déza. Ou lé noir, François, lé konm moin. Moin lé noir. Ben, kosa i ariv aou, ben, sé mon jour d'èt noir. Sé out jour, alor, hein ? Ah, osi, ou frékant, moin frékant demoun noir, moin. Voilà, hein ? Donk, ou frékant, ou devien. Ben voilà. Mé in gro dikton i di konmsa, kan ou frékant le shien, ou gingn le pis. Voilà. Voilà. Mé sa, sé in dikton kréol, sa, hein ? Ke lé pa toujour vré, mé i dépan kèl shien. Voilà, voilà. Parske néna shien, si le shien i pran le pis, ouais, ouais, ou pé pa gingn le pis. Ah oui. Mé anfin, si le shien na le pis, ou va gagné, hein. Ou va gagné, bin. On rajout le deuxième partie de massalé, hein. Deuxième partie massalé. É la, normalman, nou gingn le total, le kapital. Voilà. É le kont i doi èt bon, sa. Le kont i doi èt bon, la ? I doi èt bon. Ouais. Tourn in ti kou konmsa. Bien mélanzé. Déza, l'onctuosité lé la, hein. Ouais, ouais. La kuison, nou la gouté, le grin lété déza kui. Ouais. É la, atann zis le ti... La, i fo fé kui le sitrouy dedan, hein. Voilà, i fo sitrouy la, gardé in ti pé an désharnman dan le grin pou li larg in ti pé l'onctuosité siplémantèr. Ouais. É la, nou mèt in ti pé dolo, nou bès tout, nou kouv tout. Ouais. 20 minit, normalman. La, ou bès le fé apré, hein ? Ah oui, la, nou bès ali, la, sinon, la, sa kouté, la. Alor, Julie, lé bon, nou la prèsk fini, nou, la, hein ? Ah oui, nou la prèsk fini. Ouais, ouais. Donk la, sé lèr de manzé é, bin, tout lé dan lé tan. É néna in ta i atann, nou la fin, donk voilà, koi. Mé sé pa in ti fèy banane pou manz kabri masalé dedan. Kisa pa ti rod fèy banane ? Ah bin, mi koné pa, mé mi èspèr ke nora. Le moun sa rod fèy banane la, li pa la di koman ? Le rodèr de fèy banane. Voilà, li la pa trouvé dopi se matin. Ah, pa trouvé, té. Moin, mi trouv pa. Pié banane néna. Pié banane néna. Alor, oui, mé apré, pétèt lé tro o fon osi, pétèt, voilà. Non, mé nou va manz dan dé zasièt avèk la koulèr de la fèy banane. Lé bon ? Bin oui, va shanj in ti pé. Va shanj in ti pé. Voilà. É lé vré, oui. É a la fin du repa, ou fé in marsh sur la brèz ki rès. Alor la, déza, i fé trè, trè sho, donk ashèv ali, ouais, nou va fé in marsh sur la brèz. Ashèv la soufrans. Lé bon, ok. Voilà, non, mé apré le repa, mi sra pi an karèm. Donk la, nou, in ti, voilà. Ah, par kont, moi de juillet, mi pans ki fé in ti marsh dan le fé, la. Nou va suiv in ti pé, hein. Ousa ? Hein ? Na in ti kolèg. Panyandi. Marsh dan le fé 14 juillet. Panyandi ? Voilà, zot lé invité. Lé bon, alor, ok. Pou filmé. Mé tout La Rényon lé invité, on diré. Ah, bin la, non, bin, Panyandi, sé 14 juillet. Na plas ? Oui, néna gran plas. Lé bon, lé bon. Inkièt pa. Tout le moun i gard télé, Camille. Bin oui, sé sa. Gèn pa. Non, amèn tout le moun. Lé bon, alor, dakor. Ok. Lé bon. Vni avèk soulié ou san soulié ? A ou de voir. A ou de voir. Arèt de vant soulié. Tiens soulié. Tiens soulié. Avèk sa, non, mé li bril pa le pié. Ah, zistoman, mé malin, mé malin. Ah, é ladan, na koi ? Rienk de luil pou linstan ? Ah, fini la, mèt luil, zoignon, lay, zinzanm, in ti grin piman é légim. Légim. É nou, sa lé parti. É dan sa, ou la pa mèt silon ? Nou pa mèt, non. Ah, ou pa mèt silon ? Oui. Hein ? Mé par kont, i mank in pé gro piman, on diré. Ah, i mank in pé gro piman, la. Gro piman ashé, oui. Lé bon. In safran ? In ti pé safran, mé... In ti pé safran osi ? Ah oui. Non, lé bon. Non, lé bien zone, la, lé bien zone, la. Bin. In ti pé vinèg a la fin, alor. Hein, dakor. É le sekré ladan, sé le kou d'min. I fo tourné, tourné toultan, hein. Fo tourné, é... Ouais. Le fé, le fé, le fé. Fo pa lès brilé, parske le fé i donn pa, hein. Ah, ou shof le boudin ? Bin. Ah, mé oui. Ou trouv in alimèr de fé pou shof boudin ? Bin. Hein, in alimèr de fé pou shof boudin. Toujour lé mèm. Toujour lésipérans. Ah, ouais, ouais, ouais. É la, donk, frikasé brèd la, kosa ou mèt la ? Ou mèt tout lé zépis, tomat, le tomat, lay, zinzanm, sèl, poiv, hein ? Sèl, poiv. Fo pa razout in ti zépis konplémantèr, rien ditou ? Non. Non. É la, ou fé bouyi tout brèd d'épinar. Épinar. É la, ou sa mèt, voilà. Lès tomat kui in ti pé, apré mi larg dedan. Voilà. Tomat osi, ou mèt in ti pé, hein. Oui. La, ou larg ali dedan, la, hein. É fini bouyanté, la, 5 minit, ou mèt bouyanté dedan, hein. Ouais. Ou anlèv in ti pé lasidité dedan, é la, mintnan, ou tourn ali. Pa mal, la, non ? Ah, 5 minit apré, out brèd la fine komans pran form. Hein ? Fine désann, hein ? Donk, ou pé tout mèt su la tab, alor ? Alé. Bin, alon, alon. La, lé bon, ya. Sa osi lé bon, hein, ou pé pran. Le menu, zordi. Alors, le menu, en entrée, on a les achards de légumes. Oui. Ça a l'air bien bon. Avec boudin créole. Boudin créole frit. Frit. Après ça, alors, on a le cabri massalé. Cabri massalé. Avec, à consommer avec modération ou une fois de temps en temps, ça va ? Oui, on va faire une petite assiette de présentation pour montrer un peu les quantités. D'accord. Le dé châteauliené. Avec les petits oignons verts. Petits oignons verts et persil. Avec ça, on a saucisse frite pour ceux qui mangent pas le cabri. Ouais. Et puis, le pois massalé citrouille. Poi masalé sitrouy. Julie, la pa tro masalé, on diré, non ? Ben, i va alé. I va pasé. Julie, sois un petit peu, pas trop, trop dur avec nous. Pourquoi ? Sé ou la fé an plis, mi koné. Sé li la fé, sé pou sa. Ben. Ok. On a plein de légumes, là. Plein de légumes. Alors, notre repas, il est diététique ou pas ? Hein, Charlotte ? Bah, le repas est pas mal équilibré, là. Pas mal équilibré. Avec la petite salade de fruits à la fin. Donc, Julie, merci pour cet accueil. Comme on l'a dit au début de notre arrivée, pour nous, c'est une grande action pour nous, parce que c'est triple action. Faire sortir les personnes âgées et concocter un menu que zot la voulu, avec l'aide de la diététicienne, pour que vous ayez un repas équilibré et diététique. Faire connaître le lion, que lé pa asé koni sur La Réunion, et un repas de cohésion pour nous. Voilà. Aujourd'hui aussi, c'est dans ce thème-là, on va mettre aussi le repas lié avec les diabétiques. D'accord. Ok. Donc, merci beaucoup. Merci pour cet accueil. Merci pour l'emplacement. Et merci azot surtout d'avoir cuisiné, hein, d'avoir pris le temps de bien expliquer à nous. Donc, c'est super, nou va bien manzé. Ben, mi espèr ke les explications qu'on a données pendant la préparation et la cuisson se fera sentir au moment de la dégustation. D'accord. Et après, il faudrait dire aussi que dans le Lions Club, là, on a des gens qui cuisinent très, très, très bien. Nous avons eu l'occasion de voir ça pendant tout le long de cette émission. Et donc, c'est peut-être aussi une des causes pour venir et s'associer au Lions Club, hein. Pourquoi pas, Lions Club recrute aussi, non ? Les portes sont ouvertes, Jean-Claude. D'accord, alors, hein, et c'est pas seulement manger, marmay, c'est pas seulement faire la fête, c'est aussi, il faut pas oublier la première vocation de la Lions Club, c'est donner. Donner, voilà. Donner, c'est ça, hein. Donner, donner pour les autres. Sous différentes formes aussi. Tout à fait. Hein ? Chacun donne comme il peut. De sa personne, comme il peut. Voilà. D'accord. De sa personne, mais beaucoup. D'accord. Alors, ou la di, les portes lé ouvertes. Pou prouv aou ke la port lé ouvèrt, Jean-Claude. Oui. Ma romèt aou in ti insign d'évak toi. D'accord. Merci. La, mé lé dékoré, moin, la, hein. Déza. Ah ouais. Déza, ou lé dékoré. É kom pou pa fé jalou. Merci beaucoup. É jalouz, ma romèt osi in Julie. Voilà. É oh, par kont, out shemiz lé in pé lézé, lézé, hein ? Oui. Ouais, ouais, c'est l'été. Voilà. En tout cas, voilà. Merci beaucoup, c'est très gentil. Merci beaucoup. Merci aussi à Christelle. Elle est là, qui fait le lien pour nous avec l'EHPAD Les Moutardiers. Oui. Merci à Romain et à Nancy qui sont absents parce que Nancy vient de mettre au monde un petit Marc, qui a fait le lien avec nous pour Charlotte. Donc, merci à vous tous, bon appétit, et nou va revenir. D'accord. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Alors, Coco, ou la pa manzé, donk ? Si, si, j'attends tout le monde. Ben, tout le monde la fini la. Déza, tout le monde lé a tab é ou lé ankor la. Mèm sa, sé la vi, la. Alé, sé bon, alor, lé bon, hein ? Julie, alé, sé bon, lé bon, la, tout le monde Ben, bien sûr, ben alors, écoute, la tab lé long konmsa, la, nou sa fofil anou, donk, ah ben, la, lé bon, ankor in ti pé la plas. Lé bon, ankor in ti pé la plas, ouais, ankor in ti pé la plas, lé bon, hein. Sa, sé in gran tab, sa, hein ? Lé bon, hein. Sa. Tèt de fé. Sa tèt de fé. Ah. Ou le sé, sé in bone idé. Avèk tout sa demoun lé la. François, sé in bone idé, sa ? Ah, mais c'est une bonne idée. Maintenant, nou, non, mais là, ou koné, parèy, bann ti boul la nèj dedan, la. Maintenant, nou, parèy. François, di amoin, étinn. Li mèt dolo, amoin, étinn. É la, ou la vi tèt shové. Ah, d'accord. Lé blan ? Ah oui, très joli. Merci, c'est gentil. Ouais, ouais, ouais. Mèm lé kontan, mi na mon badge. Plus rien ne m'effraie maintenant. La ou lé parèy, bann ti zafèr, bann ti moun dedan, lé boul de nèj, la. Hein ? Ah oui, oui, ben voilà. É sa, sé le désèr. Yes. Ah, salade de fruits. Oui. Fait par les Moutardiers. Fait par les Moutardiers. Hein ? Pépé, salade de fruits, sé bon ? Ah, impeccable. Impeccable. Salade de fruits, jolie, jolie, jolie. Tu plais à mon père, tu plais à ma mère. Vive les lions. Bon, in ti pé noir. Hein ? Ou la ma détès ou. Ouais, ouais. Voilà, exactement, hein. Ankor in zour. On déteste les gens qu'on aime. Voilà, voilà, on dira ça comme ça, c'est tout. Sé bon ? Ah, sé bon. Très bien, konmsa, ouais. Alors, lé bon, le salade de fruits ? Oui. Très bon ? Oui. Zot i èm bien ? Oui. Ah, lé gayar, alor. É laba, lé pa zot na lokazion de manz dé salad de fruits konmsa souvan ? Non, laba, i donn ra. Hein ? Rar. Lé rar. Bah oui. Dakor, alor. Donk, vien su Kanal Austral, alor. Bah oui. Dan Kanal Austral, laba, donk, salad de fruits é tout, hein ? Oui. Alé, gayar. Alé, bon. Nou artrouv. Oui. A la proshèn foi. Oui. Mé madam, ou fé vésèl. Oui, oté. Ou la di, mi fé pa vésèl isi. Oui, mé il y avait, hein ? Ou lavé anvi fé in pé vésèl. Oui, donk, mi fé vésèl. Di amoin, pran lo ti bag. Non, lès ti bag ékout. Oui. In ti kado, sa. Ma donn in ti bag. Li té èm ma ti bag. Ma di, bin, pran in ti bag. Mé, ah bon, alor, ok. Ou la bien rash koi. Kisa lé an kolèr èk ou la ? Laba, Tatiana, sa va. Pa grav, sa. Pa grav. Fo pa li rash koi. Pa grav. Bon, bin, sa va, moin, alor, hein ? Sé bon ? Bon. A talèr, alor. Talèr. Sé koi sèt téknik-la ? Sé pou fé kafé koulé. Ouais. Zot la pran la mashine é donk zot i fé... Voilà, li fé MacGyver. Sé MacGyver ? Voilà. La, li fé François Guyver. François Guyver. Mé sa, sé lastik Juliette, sé son tèt, sa ? Ah, bin oui. Bin, la di aou, nou itiliz tout lé moiyin posib. Ah bon ? Oui. É i koul vréman, la ? Ah, bin, i koul mèm, la. Ah, bin oui. Sa, sé de lot shoz, la. É bin voilà. La, normalman, i mank anou lo bri. Téknik D. Voilà. Système D. Ah, i koul bien, la vi koman i koul bien, la. Bin voilà, kafé i sort dosou, hein. Bin voilà. Bin, normalman, nou noré di fé ti trou dsou pou fé pis a koté, mé bon. Voilà. La débrouyé, in ti pé. Mé mi pans déza, lidé, sa sé déza in bon brevé, sa. Ouais. Hein, sé in bon brevé, sa. In bon brevé, sa. Ouais. Alor. Hein, sa, sé pa mové. Ouais. Konmsa, i évit bril lo doi. Ouais. Sa di tien, sa di pa. Sa va ? Oui, Jean-Claude, bin, ékout, moin, mi lé kontan osi. Mèrsi bien. Pou lakèy é pou tout. Oui. Isi, la kaz, sé rienk Piment TV. Ah bon ? Ouais, ouais. Ou rogard rienk sa mèm, sa ? Rienk sa mèm. Mi ariv la kaz, mi asiz, Piment TV. Kanal Austral. Kanal Austral. É mi sava, mi ariv, Kanal Austral. Bin, lé anmèrdé èk sa, astèr. Ah, non. O kontrèr, momon i èm. Bin, momon i èm. É i èm se Kanal Austral. Ladan, ou na tout bann shantèr, ou na tout la mizik, ou na tout sak i ariv. Ah, èl lé kontan, èl lé kontan. Ah. La vi La Rényon ladan. Ah oui, ah oui. Lé bon, alor. Mé si la pa Kanal Austral, èl i roul pa son télé. Mé ma grosi d'in kou. Mi lé gro dan télé, ah. Ah oui. Voilà. Dan télé, lé gro ? Ah oui. Ah oui. É isi, pa gro ? Ah non, bin, konm i di Julie, bin, mins, konm èl lé. Sé lo montèr, lé pa bon, mé sa donn kozman lo montèr, moin la. Sé moin i mont. Bon, alé, tout lo moun lé la, la. Big up. Alé, la miss i ariv, la. La miss i ariv. Alé. Mé bon, mèt la min. Bin, li vé pa rès koté ou. Alé. Alé. Big up. Big up. Big up. Alé, bon, alé, au revoir. Au revoir. Alé, à la prochaine. Merci à vous. Allez, bye bye. Bon retour. Allez, bye bye, merci. Big up Kanal Austral, la, monsieur Kamal. Ouais, big up Kanal Austral. Kanal Austral. Au revoir. Au revoir, et encore merci. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.